Abana boda boda anene kurwase sub-county eri ya Burabwi menye county ya Nyamira nigo baganiriye gutatume bobe hamwe n'abarayi eri koleta chiburaburu gukwana umunyakirogo we sector yo inseyeri ya buri ya boda boda riders and owners Jairo Mogire nigaberega kugania abarayi abo wekirania abana inchi ya magenderero anene ase sector ya boda boda ase hayatananire no musangiririkano yo boda boda urabe abo ankyo ime ye bunge igentaganiri abana boda boda wotangainwa ase nchirende yonsi elikoleta chiburaburu muriketo Polikapo Kara nero twaliganiria oroboti oru igati y'abaharundi abaiga bechipikipiki nanene bagosombera kurwase stage egurujinsa chaki jeuri kogenda sinsa chiri chisoge niko besokiri na kogendera kwerere mechando bagendera ko bagwetera ase sector jiga yobosombi bana street rights inchiyo nande konyorore nga infrastructure bana chipara senale chitayo chire chingia yato e challenge bana mabuta kina iga otogotumeka mabuta mange nande intubune stage ya isoge ntobwati nga siasa ende neregenda tekyagara koro muntu na wate right yayo gwake kura mono egento gekoro kumuna amafuta maena atochandire sana korengana no basombi bwito igashinse mujiagi jauri iga borabu bono nabo yarenge buyanga onyendirio kubwa esengenjo nonyene chipara enjirorore chinde kitararosi go chinde charosi kubuya usero na rosi chipara mu inoga iga chikabe chinde boronge buya lakini rende egente getangania amafuta na arato jandire nigo bono babaganiria abarayi kone kinango sigasigera barengane yiga nanene engana yeje bara nabwego nengana yo gukina kwerigori rya amabuta buna menta ndukari konyora kende etubwato muchando monena sana kwa baya mabutaya ba serikali yari kwanje ira ninsake egere na intu kosendo nyare kwenderia sobo gimo igo asa abantu bali baganeti go soa senchireta para tubwate chi welfare na bogo soa egere enyago koino akimaisha egere tokenda tokegekero bogima boni ga bwakorere bwakongire wasanga bwigo amo no munyakirogo kurase sub county ya Burabu osereta Jairo Mogire nzeyeri ya buli manyakantu na riders and owners nigo abasegetira abana boda boda gwetanga kurwaso bosalya obo wabere bokwenekigwa endokorengana muna here atebiringa abana boda boda n'abantu bali abasera boda boda itasta na gutumika asobo salia ese sector ya ito ya Burabu ya itonga getera ase enseme ya moyo morembe ngwana ko nga boda boda ya tumekire gwatakyo abarayi bande ekie togoteba ntuta itobwe kaneke umbu Nyamira ntwanje to morembe witini Burabu ntwanje to morembe asensemo yende nigo Jairo ayitangire kurasa umusangirikano yo orobeire abo ankyo yendo korengana nera atebire amangana nigabwe ntakubekwa kiralyo igoro yo musangirikano yo ingwede meeting nere taside y'abantu nga boda boda ngo changirwere egento ngonya abantu baitu ba boda boda ngagete obokurumi mwamaye to bokurumi bware ngo maiga ya 2020 intu taito ende gabo akugamba na barabu na boli account inde ya boda boda ego changirunereri yabanga ngo tuomana tole asenjira yo gukorera Jairo nigagendera ko bagagosemya abo boli kwene kibona ngo balinda bali abana babo chingaki bali asomo tumoko kurwasa masomo nabwigo asagenda ko bagagosegeta abana boda boda wetanga kurwasa bikore byo busaria kala abana bacu sieka gisukuru yongo saba molenda abana baito baiko buya mweweto boitimbole bune side ya Kisii county mono asa abana bakecinyaruka iginko reporter getaseni kya wanchite kya gatembe inje igongoro kwa Polikapo Kara